Mana we. Muri bwa butumwa bushikirizwa n'abenegihugu bavuga ibitagenda neza, babushikiriza indongozi zitandukanye za kino gihugu, hariho ubutumwa bwashikirijwe abo hejuru cane nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, bw'ikinyoma. Ubwo butumwa bwashikirijwe n'uwitwa Minani Martin batazira Jacques Suleiman, ni umurundi avuka i Muyinga ariko aba mu Bwiza ngaha mu gisagara ca Bujumbura, aho yibwiriye nyenicubahiro umukuru w'igihugu yuko yibwe amafaranga ashika ku miliyoni n'inusu y'amarundi, akavuga yuko yayibwe n'umukozi n'umwenegihugu wo muri Tanzania atavuze izina, n'umukozi w'urwego rw'igendereza ngaha mu Burundi. Ayo makuru rero murumva ko yaraba umukozi w'urwego rw'igendereza yaciye akorwa ko amatohoza yimbitse, kuko barakunze kubabeshera abakozi b'urwego rw'igendereza, bagomba kubashira mu bikorwa vy'amanyembwa bitandukanye. Haciye haba rero amatohoza yimbitse kugira ngo ubwo butumwa bw'uwo mwenegihugu barabe koko ivyo yavuze ari vyo, hanyuma basanze ari vyo uwo mukozi cane cane uwo mukozi w'igendereza afatwe abihanirwe nk'uko inkozi z'ikibi zose zigenda zirahana. Hamaze rero kuba amatohoza yimbitse, vyabonetse yuko ubutumwa yatanze cari kinyoma, kuko ntiyigeze yibwa n'ifaranga na rimwe, kandi ntiyigeze na rimwe atanga amafaranga yiwe ngo ayahereze mu Tanzania canke uwo mukozi w'igendereza, mbere ntibanazinanye. Abajijwe rero icatumye abigira gutyo, akubahuka gukora ibidakorwa, kubeshanya n'icubahiro mukuru w'igihugu, burya hari abantu barinda. Yishuye avuga yuko yari yabitumwe n'abandi bantu babiri. We wamurondeye ni umugabo yitwa Bigirimana Kenny, uwo nawe akaba nawe nyene yari umutumwa, yari yatumwe n'umupfasoni w'umupolisikazi igisongerezi yitwa Ndayikengurukiye Divine, asanzwe akora mu gipolisi kijejwe umutekano wo mu mabarabara. Uyu rero akaba asanzwe afitaniye ibibazo n'uwo bubakanye, umushingantahe wiwe yitwa Boaze Mugisha, akaba ariwe rero akora ngaha mu rwego rw'igendereza. Basanzwe bafitaniye amatati, basanzwe bafitaniye amatati ku buryo urubanza rwabo rwo kuvana rusanzwe ruri muri sentare y'intango ya Gihosha. Yimirije rero kubahukanisha iyo sentare, ari naco gituma uyu mupolisikazi yagerageje, kuko ibi yagize yari incuro igira gatanu amurementaniriza, kandi aho hose yagiye aramererwa nabi amurementaniriza kugira ngo urwo rubanza rwabo rwo gutandukana binyaruke, kandi bace ahanini bagurisha agurisha amatungo yiwe, yavuga cane cane inzu yiwe n'ibindi vy'amatungo basanzwe bafitaniye. Rero uyo mwene kwiyumvira uwo mugambi n'uyu mukenyezi, ariko urumva ko mu kuwushira mu ngiro yatumye uwo wundi mugenzi wiwe Keri, uwo nawe akaza kurondera uyu ari nawe yaciye ashikirizwa ubwo butumwa nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Ubu rero bose barafashwe, yaba uyu mupfasoni Divine, yaba uyu Keri wa mbere yatumye bwa mbere, yaba n'uyu yatumwe ubugira kabiri ari nawe yashikirije ubutumwa nyene cubahiro umukuru w'igihugu. Dosiye yabo iraheze ngaha, baca barungikwa mu butungane kugira ngo nabwo bubakubite intahe mu gahanga, kuko murumva yuko bakoze ibidakorwa, kuza kubesha nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, bakongera bakabesha n'umukozi. Aha rero ico twovuga dufatiye kuri ibi vyabaye, bwa mbere ho no kubwira abenegihugu yuko kwereka abenegihugu yuko ubutumwa bwabo bashikiriza indongozi zitandukanye ko burashika kandi burakorerwako. Akarorero naka kubu butumwa nubwo bwari ubw'ikinyoma. Babandanye rero batanga ubutumwa bwabo. Ibi rero nce ndabivuga mfatiye kuri ibi vyabaye, Kandi no mu gutanguza kiriya gikorwa twari twabivuze muri ariya masandugu canke mu matelefone y'indongozi zitandukanye, kirazira gucishayo ibintu vy'ibinyoma vyo kurementaniriza abandi, vyo kuremeka intebe ishushe abandi. Kirazira kikaziririzwa kubicishayo, kandi ababikoze murabona ko baca bafatwa, hanyuma bagaheza bakabihanirwa, kuko kuza kubeshera abantu, kuza kwambika ibara abantu, kubarementaniriza, kubaremeka intebe ishushe, ivyo ni ivyaha bisanzwe bitegekanijwe n'igitabo mpanavyaha c'u Burundi. Abenegihugu rero babandanye koko barega ibitagenda neza, banavuga mbere uko babona vyogenda, ko nabo nyene barahamagariwe guterera, ariko birinde kuvuga ibinyoma, kuza kubeshera abantu, kuko bazoheza babibazwe.